compañera Betty Alejandra. Buenos días, mi nombre es Beatriz Alejandra Paredes Álvarez, mi matrícula es 2018-48-250 y de apoyo a la maestra Laura Gatica. Muchas gracias, Betty. Ahora le cedemos el uso de la voz al compañero Tomás Sánchez. Creo que está fallando su audio. Le cedemos el uso de la voz a la compañera Laura Quintero. Hola, buenos días. Mi nombre es Laura Jazmín Quintero Márquez, con matrícula 2017-37-163 y mi apoyo es para la maestra Laura Gatica. Muchas gracias. Ahora le cedemos el uso de la voz a la compañera Ailín García. Hola, buenos días. Mi nombre es Dafnailín García Benítez. Mi matrícula es 2018-60901 y mi apoyo es para la maestra Gatica. Muchas gracias. Ahora le cedemos el uso de la voz al compañero Gustavo Rodríguez. Hola, mi nombre es Gustavo Hermelindo Rodríguez Flores, mi matrícula es 2018-54-130 y apoyo a la maestra Laura Gatica. Muchas gracias, Gustavo. Ahora le cedemos el uso de la voz a la compañera Aide Amaro. Buenos días, mi nombre es Aide Amaro Corona, con matrícula 2019-69-841 y